Uda santiang baunta pindiang. Uda hariang dek makan jariang. Nun. Hoi, hoi, Nun. Hoi. Mano kau jinjiang tu? Hah? Ado kambiang. Tolong kau kajuik, Tek Jah. Beko masuak lo dalam parak inun, beko tu dimakan pucuak ubi inun sado beko tu. Tolong kau usia, Tek Jah. Kau yo talingo ko untuak panyakik subang ajo guno mungkin agaknyo, ndak ado fungsi mungkin agak ado. Anak kau jinjiang tu kecek den, anak kau jinjiang. Oh, apo ni inun jinjiang kecek kau? Inun sangko kok ado kambiang tu. Iko ah, inun baliak balanjo di kadai si Ari sabanta ko. Dari rumah lah mota mah. Jadi siko lah Ari ranyai nampak dek kau ko. Sambil mamasak inun mota awak yo. Alah. Molah. Ah, sabalun naiak, tolong kau buka tarompah kau dulu. Beko tarompah kau tapijak caian beko. Ah, ku maklum main diknyo tu. Iyo, iyo, muncuang kau yo, den ka rumeh muncuang kau beko. Mamota kito sambia inun mamasak yo. Ha, nak kan kau buek samba tu? Ha? Ha, nak kan kau buek samba? Ha, ka ha, ha, ka ha. Abih dek ha ajo di dek kau mah. Iko ha, samba-samba buruak ajo inun balinyo. Ari kan musim pojang ko, samba-samba buruak ko lamak ko. Kalau musim pojang ko kan makan lamak taruih ajo dek konyo ja. Deh, ado coklat kiro mah. Den ambiak lah coklat paja ko amonyo. Baliak lah raso coklat lo ko. Ha, ko ma pulo terasi inun ko? Ko makan terasi inun jah? Kantuik terasi kiro patuik lain raso. Den sangko kok coklat tadi tu. Ha? Donat pulo kecek kau? Ndak bisa kau mambedakan mano terasi, mano donat tu. Donat tu balubang di tangah-tangah aja, roti tu. Ah, tu nan kau makan tu terasi tu. Aden sangko coklat kecek den. Coklat, coklat. Coklat lo kecek kau. Coklat dak ado mode tu rasonyo doh. Coklat tu manih dek kau. Ado-ado jo kau mah. Kau yo pada muncuang kau mungkin kak yo. Dak abih dek kau beda raso dek tu. Terasi tu pahik raso tu. Ah, nan coklat baru manih. Dak bisa kau mambedakan, pakak lidah kau tu mah. Ah, ndak baraso lidah kau tu. Yo ma tau den dek kau. Den sangko kau coklat tadi dek kau nyo. Tu baa kecek inun kau mambuek sambal lado terasi leh ko, lah kau makan terasi inun. Dak bisa kau mambaun tu. Ha, lah jaleh baun terasi tu busuak, kau makan juo model itu. Ako mode ko panjang masalah dek paja ko ko. Jak pai den lai ko. Aden pulang lai. Ha, lari lo kau. Tu baa inun lai ko mamasak lai ko. Hoi Jah. Aden pulang. Hoi Jah, jan lari kau, kau ganti terasi inun dulu. Lari kau. Di paja ko baliak lo, dek ka kade baliak tu.